Hola a todos, bienvenidos a este liadísimo canal. Y pues vamos a estar jugando este jueguito. Mi compu se va a quemar. A ver cuántas personas hay conectadas. Vaya, no soy muy. Denle, conéctense, ¿no? Denle el link que les voy a dejar abajo y pues conéctense. Me gusta este juego. Vamos a decir que estamos en la ciudad y que el límite de velocidad es 140 kilómetros por hora. Pues, ¿dónde vives o qué onda? Y en las carreteras sé sin límite. Vamos a pensar que soy una persona normal, ¿no? Ya me pasé del límite de velocidad. Viene la policía. Voy a ir a la carretera. Porque alguien me estoy recordando dónde está la carretera. Ya la vi. Creo que se golpeó un poquito. No por aquí, por el otro lado. Ahora sí. No. ¿Dónde está la? ¿Dónde está la carretera? Creo que sí es por aquí, ¿no? A ver. Sí, en efecto. En la carretera no hay límite de velocidad. A ver a qué velocidad alcanza. Ay. Beep. No conduzcan rápido, esto es un juego. Órale. Me lo traigo de gorrito. Ahora vamos. Técnicamente estoy en la carretera. Aunque esta es la ciudad abandonada por la comunidad. Exacto. Wow, qué rápido.
iría a destruir la ciudad. A lavar el auto. El puesto de tacos es increíble, que es. Creo que hay varios carros. Ah, pero solo en modo misión. Multijugador, entre comillas, porque no hay nadie. No está esa opción. Uy. Frenando con todo y no sé qué. Ahora vamos al aeropuerto. Carretera. Yo pensé que... quién sabe. Bueno, no sé por qué me llevo aquí, pero bueno, aprovechamos. Vamos a hacer un capture. Ah, por cierto, miren, lo descubrí ayer. Voy a irme a la frontera y miren qué va a pasar. Exacto, no han visto mal, la he atravesado. Y aquí puedo ver mi velocidad máxima. 2, 3, vamos 4, si se puede, 4. Va. La velocidad máxima es 204. Está bien. Y bueno. Ya me fui de la ciudad. O sea, regresar. A darle al pedal. A llegar a 200 kilómetros por hora. ¿O no se habrá bugueado?